Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Buri ku lamung i-abse ngening kapanapun dening miyayaliwang amanung Tegalugan, i-abse ra keraklan deng kekatamu ngeni king Pampanga at e ra no sikasu. Ing tutu na, ating mas manayun a Kapampangan para kareng amanung areni. Lakwas na reng kayanakan ngeni. Ing amanung di ba ampo ing ba. Okay? Ing di ba, alimbawa, menganak ka, di ba? Nung buri tayang mas manayun a Kapampangan, kailangan sabian ta namu, menganak ka, e wari. O kaya itang istung mangutang tamu, didinan taya pa mung ba, munta ka ba? Munta ka ba keng kasal? Istung nung buri tayang mas manayun a Kapampangan, kailangan lakutan itang ba. Munta ka keng kasal. So, lakutan itang ba. Tegalugan ya keta istung dinan tayang ba. Ing amanung pag. Ing pag, balamu shortcut ne mu ning kapag. Halimbawa, pag atyu ka Pampanga, kailangan biasa kang mangapampangan. So, nung buri tayang mas manayun a Kapampangan, patse atyu ka Pampanga, kailangan biasa kang mangapampangan. E ya pag, uling ing pag, shortcut ne ning kapag ita e. O kaya ing kung, e mu buring bulanglang, e mu kakanan. Okay? Ing mas manayun a Kapampangan, nung e mu buri ing bulanglang. Okay? Ing tas. Tas, shortcut na naman ning tapos. Halimbawa, minapun la, tas menalbe la sine. Okay? Nung buri tayang mas manayun a Kapampangan, minapun la, kaybat menalbe la sine. Okay? Ing amanung talaga, ing talaga, Tagalog ya. Ing mas manayun a Kapampangan, tagana. Okay? Ing pelitan, pelitan, Tegalugan ya naman yan. Ing Kapampangan, libayan, o kaya inalilan. Okay? O ita namu, ikit tang pasibayu, dakal a salamat. Mipangapampangan tamu, luid ya ing Kapampangan.